fantástico que está vindo para derrotar. Arbitral kwartet en de spelers die hier bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de hoofdkwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, regio's en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.